Bapa kami si ni Surga, i bas wari sendah, i bas wari Advent si peteluken enda, kami ibabai guna nginget kerina kesalahen, dosa, kinilatunggungen kami. Segelahna kami berbalik arah kerina si jahat, ras erdalan i bas dalan Tuhan. Kam ngidahsa, Tuhan, kai si man pekenan i bas diri kami pribadi lepas pribadi. E maka erdahin Kam alu kuasa KesahNdu si Badia, arah kataNdu si nisehken bas wari si sendah. I bas gelar Yesus Kristus kami mindo man baNdu. Amin. Kata Dibata man banta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Markus 1 ayat 1 seh 5. Markus 1 ayat 1 seh 5, bagenda kata Dibata. Enda me Berita Si Meriah kerna Jesus Kristus, Anak Dibata. Ibenaken sue ras isuratken Nabi Jesaya. Nina Dibata, "Nehenlah, Kusuruh persuruhenKu leben asa kam, ia me si nikapken dalan man bandu. Lit sekalak si erlebuh i taneh mesawang, 'Pesikaplah dalan man Tuhan, pepinter dalanNa.'" Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang. Iperidikenna kalak janah ipesehna berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna dosana, janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Mejuah-juah man banta kerina. Salom. Saudara-saudari yang terkasih di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, Soren Kierkegaard pernah menceritakan sebuah kisah tentang serombongan kelompok sirkus yang sedang bersiap-siap untuk melakukan pertunjukan di sebuah bukit. Dan sebelum pertunjukan sirkus tersebut, terjadi kebakaran di tenda sirkus. Kebakaran ini mulai menjalar ke bawah, dan pemimpin sirkus memperhitungkan bahwa kampung ataupun desa yang ada di bawah bukit itu akan kena kebakaran dan akan hangus. Maka dia memanggil anggota sirkusnya, "Siapa yang bersedia untuk memperingatkan orang yang ada di kampung tersebut supaya menyelamatkan diri?" Maka dari antara anggota sirkus itu yang bersedia untuk menjadi relawan, yaitu seorang badut. Seorang badut yang sudah berpakaian lengkap, dan dia langsung mengkayuh sepedanya, dan dia menuju ke desa itu. Dan dia mengatakan kepada orang kampung bahwa, "Berlarilah, berlarilah, selamatkan dirimu, selamatkan dirimu." Tetapi orang kampung mengira bahwa yang datang ini membawa kabar tentang kegiatan ataupun atraksi sirkus yang bakal dilakukan. Maka mereka semua datang keluar menyambutnya, bersorak-sorak, bertepuk tangan, tanpa memperdulikan pesan yang disampaikan oleh badut tersebut. Hingga akhirnya nanti bahwa, singkat cerita, bahwa desa itu, kampung itu mengalami kebakaran yang sangat dahsyat, bahwa banyak korban, banyak penderitaan karena tidak mendengar peringatan yang disampaikan. Soren Kierkegaard mau mengatakan bahwa mungkin saja bahwa kabar tentang pertobatan itu yang disampaikan oleh pengkhotbah ataupun siapa saja mungkin tidak dianggap serius. Mungkin sama seperti badut yang datang tadi, bahwa pakaian penampilannya atau caranya menyampaikannya kurang tepat, sehingga orang tidak mendengarkannya. Ya, mungkin saja kita katakan bisa demikian, kurang tepat yang menyampaikannya. Tetapi bagaimanakah orang yang layak, bagaimanakah orang yang tepat untuk menyampaikannya? Bas wari enda kita ibaba kerna Johanes Peridiken. Johanes Peridiken pe isuruh Tuhan guna reh ku bas doni enda, ngataken berita, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari. Tandana kam jera, kam arus iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." Kalau kita perhatikan juga bagaimana penampilan dari Johanes Pembaptis ini, bukan penampilan yang spektakuler, bukan penampilan yang luar biasa, bukan penampilan yang hebat, tetapi penampilan yang sangat sederhana, sangat rendah hati. Tetapi suaranya yang keras menyatakan bahwa, "Bertobatlah, berbaliklah kepada Tuhan." Ras persinget enda ipeseh Johanes Peridiken erpalasken nubuat nabi. Janah banci kataken bas paksa si ndai Tuhan enggo kisat ngerana man bangsaNa. Enggo lit situhuna 400 tahun la lit nabi. La lit si nipake Tuhan guna ngerana man bangsa Israel. Sinik saja Tuhan. Tapi enda waktuna kenca 400 tahun ndai, ipakekenNa Johanes Peridiken guna mpemedak bangsa Israel, guna membangunkan orang yang tidur. Johanes anak Imam Sakaria disuruh berbicara bukan di bait Allah, tetapi justru di padang gurun untuk menggambarkan bagaimana kondisi keadaan kerohanian dari bangsa Israel itu sendiri. Penampilan dari Johanes Pembaptis seperti Nabi Elia di dalam caranya berpakaian, di dalam penampilannya, dan juga di dalam keberaniannya menyampaikan firman Tuhan. Bagi enggo suruh Nabi Jesaya nina, "Lit sekalak si erlebuh i taneh mesawang nari, pesikap dalan man Tuhan, pinterken dalanNa, kelbung-kelbung arus itambusi, uruk-uruk ras deleng arus ipekendit, dalan si meluk-eluk arus ipepinter, janah si erlubang-lubang iperata." Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si rehna i bas Dibata nari. Jadi, persiapen enda tuhu-tuhu penting, bahwa kerina kalak arus mpersiapken pusuh peratenna. Adina pusuh peratenta erkelbung-kelbung, bagi deleng-deleng, ntah pe meluk-eluk. Jadi situhuna sederhana saja situhuna bahwa mungkin saja apa yang kita pikirkan terlalu tinggi, atau apa yang kita pikirkan terlalu berbelok-belok. Itu semua harus diluruskan, itu semua harus diratakan, supaya kita bisa melihat keselamatan yang datangnya daripada Tuhan. Tanpa pertobatan ini kita tidak akan bisa melihat keselamatan yang datangnya daripada Tuhan itu. Bangsa Israel tupung pemena ia mentasi Lau Jordan, e situhuna gambaren peridin masal nandangi sada bangsa, bahwa bangsa enda berpindah status dari status budak menjadi bangsa yang merdeka. Dingen bangsa Israel enda erpadan maka kenca inganina taneh Kanaan, la ia nggit nembah dibata-dibata si deban. E maka genduari Johanes Peridiken reh guna mperidiken mulihi bangsa Israel i bas Lau Jordan, guna ndilo bangsa enda guna nadingken dosana, guna ncidahken ulihi uga komitmenna nandangi Tuhan. Bas paksa si e, lakon peridin biasana ilakoken kalak Jahudi, man kalak-kalak ntah pe bangsa-bangsa si deban si atena bengket ku bas agama Jahudi. Tapi jenda Johanes Peridiken justru mperidiken kalak Jahudi. Peridin si nilakoken Johanes Peridin guna ngalo-ngalo kerehen Mesias. Sedangken peridin Kristen guna nulih mulihi ku bas pendahin Kristus si enggo idungina i kayu persilang. Johanes Peridiken bagi sekalak utusen guna ngelebei rombongen kerajan guna memastiken dalan enggo sikap guna raja si reh. Secara rohani, bangsa Israel nggeluh i bas sada masa padang gurun. Mesera kal nggeluh kinitekenna. Mesera kal guna ngatakenca. Bali bagi taneh si enggo kerah si la kena udan, isuani, kai pe la turah bage. Bage me gambaren pusuh peraten i bas bangsa Israel. Janah kerina enda teridah i bas kebobroken kegeluhenna. Malah justru kebobroken kegeluhen imam-imam. Dua kalak imam si mbelin si erdahin bas paksa si de, dem alu kemunafiken, tatapen teridah bagi kalak si badia. Tapi kepeken upar. Tuhan selalu memperingatkan bahwa kehidupan mereka sama seperti ular beludak, nggeluh secara legalis, mereken baban si mberat man bangsa Israel, sedangken ia sendiri la nggit mersansa, la nggit ngelakokenca. I bas paksa si e nterem bangsa Israel si erpengakap maka dirina enggo itentuken jadi anggota Kerajan Dibata, janah si nigelemna e mekap erkiteken aku kesusuren Abraham. Tapi nina Johanes Peridiken, "Cidahken arah perbahanenndu, tandana kam enggo jera i bas dosa nari, ola nindu bas ukurndu, 'Abraham kap nini kami.' Kukataken man bandu maka Dibata ngasup nge njadiken batu-batu enda jadi kesusuren Abraham." Bahwa Tuhan memperhatikan hati manusia. Tuhan bukan memperhatikan penampilan-penampilan manusia. Mungkin penampilan-penampilan keagamaan dengan berbagai-bagai aksesoris itu tidak mengesankan bagi Tuhan. Bahwa Tuhan lebih memperhatikan hati manusia. Bagaimana dia berpengharapan, bagaimana dia menunjukkan hidup yang berbuah. Tuhan bukan mencari daun-daun dari pohon ara, tetapi Dia mencari buah dari pohon ara itu saat dia lapar. Tetapi pohon ara itu bisa mengecewakan, satu pun tidak ada buahnya. Demikian juga Tuhan akan sangat kecewa dengan kehidupan orang percaya yang tidak berbuah sama sekali. Bisa saja kita melihat seperti gambaran yang diceritakan tentang orang tua yang sudah kelelahan di dalam mendidik anaknya, yang selalu melawan dan akhirnya diserahkan kepada seorang pendeta. Lalu pendeta ini menyuruh satu persatu anaknya ini masuk ke dalam ruangannya. Yang pertama disuruh yang bungsu. Dan saat itu pendeta ini bertanya kepada anak itu, "Di mana Tuhan?" Anak itu terdiam. Maka pendeta ini membentaknya, "Di mana Tuhan?" Lalu dia ketakutan dan dia berlari keluar, dia menjumpai abangnya. "Bahaya, Bang." "Kenapa, Dek?" "Rupanya Tuhan hilang dan dia kira bahwa kita yang menyembunyikannya," katanya. Anak ini benar-benar tidak mengerti dan tidak mengenal Tuhan, sehingga saat ditanya, "Di mana Tuhan?" dia kebingungan dan dia merasa bahwa dia dituduh menyembunyikan Tuhan. Jadi di sini bisa kita lihat mengapa anak ini suka melawan, mengapa anak ini tidak bisa diarahkan. Karena memang tidak ada Tuhan di dalam hatinya. Karena memang dia tidak mengenal Tuhan di dalam kehidupannya, dia tidak menunjukkan tanda-tanda sebagai anak yang dikasihi Tuhan. Karena itu Tuhan hendak memberikan kepada bangsa Israel ini kembali pengenalan yang dekat dengan Tuhan. Dia mau membaharui kehidupan bangsa ini dengan menyuruh Yohanes Pembaptis untuk menceritakan bagaimana seharusnya kehidupan orang percaya di dalam menjalani kehidupannya. Manusia iperhadapken ku bas Kata Dibata. Manusia ibaba guna ercermin ku bas Kata Dibata. Apakah kegeluhenta enda enggo sikap ras metunggung, sue ras si ngena ate Dibata? Adi mungkin sitatap saja i bas cermin si biasa, mungkin saja kita, "Oh, ganteng kepeken aku," ateta si dilaki. Ntah pe itatapndu bas cermin, "Oh, mejile kal kepeken aku," atendu, kam si diberu, "Moria kami," bage ia. Tapi uga adina kita ibaba ercermin ku bas cermin Dibata, ku bas tatapen Dibata, apakah gambar dan rupa Allah itu masih nyata di dalam kehidupan kita? Apakah gambar dan rupa Dibata enggo tercemar, enggo melket, lanai teridah? Enda me si mpersingeti kita guna kembali kita berubah i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Senina ras turang, kembali kepada Soren Kierkegaard, dia juga menceritakan tentang kisah tentang gereja yang dia sebut sebagai gereja itik. Jemaat itik datang ke gereja untuk mendengarkan khotbah. Dan yang pengkhotbahnya juga adalah pengkhotbah itik. Dan pengkhotbah ini menceritakan bahwa bagaimana Tuhan memberikan sayap kepada kita. Sayap itu adalah pemberian dan anugerah Tuhan yang berharga untuk kehidupan kita. Maka pakailah sayap kita untuk terbang ke mana Tuhan kehendaki. Dan sebenarnya sayap itu juga berguna bagi kita untuk terbang sampai kepada hadirat Tuhan. Maka itik pengkhotbah ini, "Bagaimana jemaat sekalian, amin?" Maka dijawab semua, "Amin." Tetapi katanya, setelah pulang kebaktian ini, itik-itik ini berjalan bergoyang-goyang seperti biasa. Sebagaimana tadi dia datang ke gereja berjalan kaki dan tidak memakai sayapnya, demikian juga dia pulang berjalan kaki. Padahal tadi sudah amin, amin, sudah begitu bersemangat menerima khotbah yang disampaikan. Ula min kita lalap bagi si gelgel e. Enggo ikataken bahwa enggo ibereken kiniteken man banta guna sipakeken. Enggo ikataken man banta ibereken me pengarapen si meteguh guna sipakeken. Enggo ikataken man banta enggo ibereken keleng ate si tuhu-tuhu guna sipakeken i bas kegeluhen. Tapi megati jadi kita menjadi pendengar-pendengar yang baik saja. Belum menjadi pelaku-pelaku apa yang Tuhan kehendaki, apa yang Tuhan inginkan di dalam kehidupan. Maka rusur ipersingeti bahwa Jemaat itu bukan penonton, tetapi jemaat itu adalah pelaku-pelaku dari firman Tuhan. Sehingga kalau biasanya ada gereja, di pintu masuk gereja itu dituliskan, "Selamat beribadah." Tetapi ada justru sebuah gereja yang di dalam pintu keluar menuliskan, "Selamat beribadah." Artinya mengatakan bahwa ibadah itu bukan hanya saat masuk ke dalam gereja, tetapi sepulang gereja itu bagaimana kehidupan kita, itulah ibadah kita yang sejati. Em si mehulina si harus sidalanken. Senina ras turang, piga-piga minggu enda mbera-mbera lenga kam bosan, lit lalap pelantiken-pelantiken bas tengah-tengah gerejanta. Ya. Sekalenda ya, mudah-mudahan enda ka si terakhir bagelah. Lang daci ka, ih, gerejanta enda enggo gereja pelantiken enda lalap, panitia si dah si de. Enggo tuhu bage atendu, tuhu bage ateku, bage ia. Apakah tuhu-tuhu sidalanken kai si enggo ijanciken kita, kai si komitmenken kita? Terlebih bas wari si sendah enda, kita melakukan pelantiken nandangi panitia penggalangen dana. Panitia penggalangen dana GBKP Gading Serpong. I bas persikapen pe enggo ikataken kami bahwa kita mulai dengan pemikiran bahwa betapa beruntungnya kita. Uga sangapna kita ndatken ingan beribadah enda. Kerina kalak ngataken, sangap kal kalak GBKP Gading Serpong. Datna gereja si sikap, strategis. Me kita harus merasakan bahwa memang kita beruntung, bahwa Tuhan berkenan, Tuhan memberikan tempat ibadah yang cocok, yang layak bagi kita. Nah, lalu bagaimana sikap kita? Apa yang kita lakukan? Apa yang kita kerjakan? Ya, tentuna sigenepilah kerina. Me bage ertina bahwa enggo dua ruko si tuhuna enggo lunas, sada ruko nari si man lunasen. Gua kira-kira mberat nge kira-kira? Mberat nge kira-kira tah lang? Jadi dah nulit nina sekalak perbapan ras anakna jalan pagi. E ka dahndu maka nina kalak Karo enda dahndu mesera si tuhuna jadi atlet nina mekin, sebab lit kenca kari tanah ini dijual, rumah ini dijual, nandangi ngadi me ia bage. Atlet sepeda pe kari ngadi nge ia adi lit je, bage nina ka, tah payo tah lang, bagelah. E maka erdalan-dalan me bapa ras anakna enda ndai. Bas erdalan-dalan ndai idahna tanah ini dijual. E maka ngadi me si perbapan ras anak ndai natap-natapsa. Reh nina si bapa, "Ih, kuakap nak, taneh enda sikap kel e. Kuakap muadina enda situkur ras sipersembahken guna gereja." Kai tehndu nina anakna ndai? "Ih, kam pa, ntah beh nari ngakap anggota gereja kari kerina. Kam nukursa, kam berekenca." Tah kai deba nina anakna ndai ngatakenca bahwa segelahna ula tukur ras ula persembahken man gereja. Reh nina bapana ndai, "Mamang nari nge ateku ngenen ko nak. Berimajinasi saja pe engko pelit kal," nina. Berangan-angan saja pe pelit. Wacana denga, wacana denga gambaren uga akapmu bicara situkur ras sipersembahken ku gereja, ntah beh nari kal kari akap kalak ah kerina pa nina mis. Jadi, maksudta enda ngatakenca bage ndai, ula bas mbayangkenca pe enggo mberat siakap mis. Tapi sibahanlah enda alu dem pengharapen. Ertina bahwa kam panitia si ilantik enda, kam sendiri pe punya komitmen yang besar bahwa saya akan mempersiapkan bagian saya untuk melunasi gereja kami. Beruntung kal kita. Nggit Tuhan ngaloken senta, ula kari akapndu la kita beruntung ya. Beruntung kal kita nggit Tuhan ngaloken senta. Raja Daud em si ndelena kal atena. Kuban rumah man bandu Tuhan nina, la banci, kam la banci erbahanca, anakndu pagi Salomo makana banci erbahanca nina. Sedih kal situhuna akap Raja Daud. Erkiteken dia tidak diperkenankan untuk membangun bait rumah Tuhan, karena terlalu banyak menumpahkan darah di dalam peperangan. Enda ijinken Tuhan kita guna mbuat bagin. Jadi genduari nari pe siukur-ukurken, sekai baginku, sekai si kubereken, sekai si kulakoken, si totoken, si perjuangken, si usahaken. Bage ia. Jadi enggo mulai kita bekerja genduari nari i bas pusuh peratenta, i bas perukurenta guna ngelaksanaken enda kerina. Tuhan pe bage ndai, labo kita ipaksakenNa. Asa gegeh ras kengasupen si lit i bas kam. Si debanna kari Tuhan genepisa. Ertina bahwa akan selalu lebih besar pekerjaan Tuhan daripada yang sanggup kita kerjakan. Maka sidahiken baginta. Bertekun kita, tutus kita, segelah alu bage kerinana banci terwujud. Genduari sungkun kami kam, tek nge kam, bas 2026 enda enggo terlunasi gerejata enda. Amin tah lang nindu? Amin. Bage ia. Jadi, kita sendiri pe memang harus yakin erketetapen ukur bahwa memang tergenepi enda. Ula leben kita, ih, mberat nari nge, susah nari nge, ula leben bage. Tapi mari sinehen karya pendahin Tuhan i bas tengah-tengah gerejanta. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur isehken kami i bas KataNdu si renungken kami i bas rumah pertotonNdu enda, Tuhan. Mbelin sura-suraNdu nandangi kegeluhen kami, selaku kami kalak si erkiniteken. Adi la kami erkiniteken man baNdu, Tuhan, labo iarapkenNdu kami ngelakoken sesuatu i bas kegeluhen kami. Justru arah kalak si erkiniteken, Tuhan mindo buah, Tuhan mindo karya, Tuhan mindo perbahanen nyata. E maka bahan Tuhan, kami pe banci tuhu-tuhu nggejapken kesangapen. Ipakeken Tuhan kami erdahin, ipakeken Tuhan kami berkarya, ipakeken Tuhan kami nggenepi dahin si enggo ibenaken kami. E maka endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu, reh kami bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin.